L'Aigle. Cette constellation incarne le rapace de Zeus qui enleva Ganymède pour en faire l'échanson des dieux sur l'Olympe. Son cœur bat à travers Altaïr, une étoile blanche située au centre du corps de l'oiseau et membre du triangle d'été. Elle se distingue par sa rotation ultra rapide qui lui donne une forme étrangement aplatie, défiant les lois classiques de la physique stellaire. Le bélier représente la monture à la toison d'or, dont le sacrifice permit de sauver 2 enfants royaux dans les mythes grecs. Son étoile phare est Tamal, une géante orangée qui marque la couronne ou le sommet de la tête de l'animal. Située sur l'écliptique, elle servait de repère fondamental aux anciens navigateurs pour marquer le début exact du printemps boréal. Condamnée à l'exil céleste pour sa vanité démesurée, la reine Cassiopée tourne éternellement autour du pôle, parfois la tête en bas. L'étoile Shedar, une géante orange située sur le 2e sommet inférieur de son W caractéristique, domine cet astérisme. Sa position face à la Grande Ourse en fait une sentinelle immuable, veillant sur les secrets de la Voie lactée. Le signe évoque Zeus se métamorphosant pour séduire Leda, volant avec grâce le long des courants stellaires de notre galaxie. Sa queue est ornée par Deneb, une supergéante blanche colossale qui se trouve à l'extrémité supérieure de la Croix du Nord. C'est l'un des phares les plus lointains, visibles à l'œil nu, brillant avec la force de 200 000 soleils. Les Gémeaux célèbrent la fraternité entre Castor et Pollux, 2 héros nés de la même mère, mais de pères différents, l'un mortel et l'autre divin. Pollux, l'étoile la plus brillante, marque la tête du jumeau de gauche, tandis que sa voisine Castor complète le duo. Situés au-dessus de Orion, ces 2 astres servaient de guide protecteur aux marins romains durant les tempêtes hivernales. Géant aux prétentions démesurées, Orion fut placé au ciel par Artémis, après avoir été mortellement blessé par la ruse d'un scorpion. La glaciale et bleutée Rigel brille intensément à son pied gauche, contrastant avec l'épaule rouge représentée par Bételgeuse. Ce chasseur domine l'hiver boréal. Les poissons, il figure Aphrodite et son fils Eros, transformés en poissons pour échapper au monstre Typhon. Liés par un ruban pour ne pas se perdre, Alrecha, dont le nom signifie la corde, se situe au point de jonction où les 2 rubans de la constellation se rejoignent. C'est une étoile double fascinante qui symbolise l'union indestructible entre ces 2 divinités fuyant le chaos. Le Scorpion, désigné par les dieux pour punir l'arrogance d'Orion, ce prédateur céleste est l'une des rares figures dont la forme est parfaitement réaliste. En son centre, rougeoie Antares, une supergéante rouge monstrueuse, située en plein cœur de l'animal. Mimant la couleur de la planète Mars, sa présence basse sur l'horizon sud annonce invariablement le retour des nuits chaudes et des moissons estivales. Le taureau représente la forme bovine, empruntée par Zeus pour transporter la princesse Europe vers le continent qui portera son nom. Son œil flamboyant est Aldébaran, une géante rouge colossale, située au bout de la Madéliane, qui dessine la tête de l'animal. Sa position stratégique au-dessus d'Orion semble barrer la route aux chasseurs, protégeant ainsi la masse sacrée des Pléiades. La Grande Ourse est la réincarnation de la nymphe Callisto. Transformée par la jalousie des rats, elle fut placée au ciel par Zeus pour la protéger d'un destin tragique. Dubé, l'étoile marquant le bord supérieur de la casserole, est l'un des 2 pointeurs, permettant de localiser le nord céleste. Elle appartient à un groupe d'étoiles qui voyagent ensemble dans l'espace, témoignant d'une origine commune il y a des millions d'années. La petite ours, elle incarne Arcas, le fils de Callisto, dont la queue fut étirée par Zeus lorsqu'il le lança vers les cieux pour rejoindre sa mère. Au bout de cette queue se trouve Polaris, l'étoile polaire, pivot fixe autour duquel tourne l'ensemble de la voûte étoilée. Véritable boussole de l'humanité, elle reste immobile dans la nuit, guidant les voyageurs